Pomaže Bog, poniženi i opljačkani građani Beograda. Danas smo se ovdje okupili da kažemo stop pljački, jednoj od poslednjih pljački koje je grad smislio za nas, zove se Bus Plus, da nas dodatno teroriše, da nas totalno maltretira, da nam totalno oteža da dođemo do posla, do lekara, do bolnice, već ko je gde krenuo. Okupili smo se da kažemo stop tome. Ovaj protest su podržali i više organizacije i pojedinaca, ali kao što vidite ovdje je samo zastava Beograda. Ovdje smo svi Beograđani i došli smo da se suprotstavimo gradonačelniku koji želi dodatno da nas opljačka i poniži. Odmah da vam kažem malo o zvučenju da se može izda pre kraja protesta, pošto ni jedna od firmi okolnih nije smela da da struju zato što se boji gradonačelnika, tako da imamo agregat koji određeno vreme može da radi, pa će biti brzi u slučaju da ostanemo znači bez ozvučenja. Dogovorili smo se sa momcima iz organizacije 99% da pozovemo ljude da odu na njihov protest koji je u pola 7 i protest u šetnji i mi kao organizatori ćemo biti tamo. Tako da eto, da kažem to bolje odmah na početku. Sada će vam se obratiti čovek koji je predložio da se organizuje ovaj protest, Nebojša Ranđelović, i on će vam pročitati zahteve protesta. Pomaže Bog! Ja ću ovako samo kratko pročitati zahteve ovog protesta. Prvi. Raskidanje ugovora sa firmom Apex i ukidanje Bus Plus sistema. Ukidanje tačkaste kontrole koja podrazumeva zaustavljanje vozila. Ukidanje ulaska samo na prednja vrata. Smanjenje cena dnevnih i mesečnih karata za bar 30%. I pokretanje istrage o tome da li je ugovorom sa firmom Apex oštećen GSP i grad Beograd. Sad ću dati reč... Sad ću dati reč bivšem radniku GSP-a Dimitrijević Daliboru, koji je dobio otkaz zato što nije hteo da potpiše ugovor sa firmom Apex. Daliboru, izvoli. Dobar dan i pomaže Bog svima. Ja sam radio u gradskom saobraćaju 8 godina i 7 meseci. Zbog nepotpisivanja ugovora sa Bus Plus kompanijom dobio sam otkaz kao i 14 mojih kolega, a 52 je prinuđeno da pređu u Apex. Sredinom 2004. godine pokrenuta je priča o pametnim karticama za javni gradski prevoz. Pokretač te priče je bivši generalni direktor GSP-a, magistar saobraćaja Slaven Tica. Građani tada nisu znali šta su pametne kartice i čemu one služe. Građani tada nisu znali da će sav prihod od naplate prevoza ići privatnoj kompaniji, a niko nije ni slutio da će dobar deo od prihoda da završi u džepu gradonačelnika. Od tada do danas GSP-om je prodefilovalo 4 generalna direktora i par upravnih odbora. Svaki od tih direktora je uspešan privatni biznismen, bogataš i za sobom ima neko od kriminalnih afera. Generalni direktori su iz redova Demokratske stranke i SPS. Jedna od poznatijih izjava Slavena Tice je da budžetu GSP-a, odnosno Skupštini grada Beograda, ne mogu da naškode ulični prodavci koji vrše preprodaju markica. Jednom rečju, šta je to za GSP što se van firmine kase preproda 20.000 markica na mesečnom nivou? Odnosno, što radnici nekih preduzeća prodaju lično svoje markice na Zelenom vencu, Slavi i tako dalje? Pa kad je tako, zašto su ukinute markice i zašto je sav prihod od prodaje prebačen iz državne kase u ruke privatnika? Sredinom 2010. godine oko 400 zaposlenih radnika gradskog saobraćaja prisustvovalo mitingu samostalnog sindikata u krugu firme. Mića Stojanović je predstavljao samostalni sindikat i govorio je da po zakonu nijedan radnik neće ostati bez posla. Rekao je da će radnici GSP-a koji budu proglašeni za višak biti prebačeni na druga radna mesta u okviru GSP-a ili će biti isplaćeni po zakonu.
Međutim, nedugo posle toga na čelo samostalnog sindikata dolazi Goran Bradić, koji je zajedno sa svojim kolegom iz sindikata RAI, Slobodanom Vasićem, potpisao sporazum o nasilnom i protivzakonitom prelazu kontrolora iz GSP u Apex. Iza cele priče i sporazuma stoji Bojan Bovan, predsjednik upravnog odbora GSP-a. Radnicima je nuđen prelazak u tu firmu, ali nigde nije spomenut zakon o radu kao ni jedan njegov član. Bilo je 6 sastanaka sa predstavnicima GSP-a Apexa i predstavnicima grada. Na tim sastancima nije se lično oglašavao gradonačelnik Beograda Dragan Đilas. Na jednom od tih sastanaka došlo je do bezobrazne ponude Gorana Bradića, na koji se bukvalno izdrao na nas da pređemo što pre u Apex i da se ne mangupiramo. Na tom sastanku je bio uočljiv veliki broj privatnog obezbeđenja, to jest nabildovanih momaka. Mi prisutni tada zaposleni kolektivno smo napustili taj sastanak. Dok smo mi pitali šta će biti sa nama, predstavnici sindikata su tada već uveliko su nas prodali i izdali. Njima je tad bilo važnije da vode razgovore oko letovanja, umreženih telefona, ispijanju alkohola u kancelarijama i sličnim primerima. U periodu od oktobra do aprila održan je taj broj sastanaka. 1. marta smo poslati na kolektivni godišnji odmor. Vršene su sve vrste pritisaka da pređemo u firmu Apex. Nas 11 iz GSP-a završili smo psihotest i lekarski pregled za radno mesto vozača tramvaja. U pisarnici GSP-a 29.9.2011. godine zavedeno je da nas ima 11 koji treba da pređu na ta radna mesta. Međutim, Bojan Bovan, predsjednik upravnog odbora gradskog saobraćaja, i Mileta Radović, generalni direktor GSP-a, izjavili su kako je gradonačelnik Dragan Đilas stopirao naš prelazak na radna mesta za vozače tramvaja. I dok je trajala afera naših otkaza u istom periodu u firmi, vršeni su psihotestovi i dovođeni su novi radnici. U kancelarijama gradskog saobraćaja mogli su se jasno čuti sledeći komentari. Pogledajte, ove ljudi će da najure iz firme, a dovode i primaju druge, ali će upravni odbor da se napere para. Radio sam u gradskom saobraćaju 8 godina i 7 meseci i sve ovo što navodim stojim iza toga. Gradonačelniku bi poručio samo jedno: nemojte lagati građane o demokratiji, jer vi isti ne znate šta je demokratija. Nemojte od nas kartu tražiti, jer istu nećete dobiti. Nemojte se pitati zašto su građani prodavali svoje markice. Prodavali su ih da bi svoju decu prehranili. Neka ministar policije i ministar pravde sa sudovima rade pošteno svoj posao. Zaustavite pljačku Beograda i Beograđana. Zahtevamo gradskog saobraćaja da me zaštiti kao bivšeg i zaposlenog i da mi omogući da položim za vozača tramvaja po zakonu. U protivnom biću prinuđen za druge mere. I dok mi dalje nemamo posla i hleba, gospodin Bojan Bovan, predsjednik upravnog odbora, i Mileta Radović, generalni direktor GSP-a, smenjeni su odmah, odnosno dali su neopozive ostavke na svoja radna mesta odmah posle naših otkaza, što znači da su završili posao i bez otpremnine ili adekvatne zamene ostavili bez državnog posla na 67. Kompanija Apex posluje sa ogromnim gubitkom, a taj gubitak se nadoknađuje iz kase grada Beograda, to jest naših grbača. A za plate radnika gradskog saobraćajnog preduzeća i Laste podižu se silni krediti kako bi se što pre raspala oba preduzeća i prepustila privatnom sektoru. Zašto sada gradsko saobraćajno preduzeće šalje 500 radnika privatnoj firmi Apex? Da bi maltretirali građane i da bi što veći prihod od istih bio u kasi. Zašto sada gradsko saobraćajno preduzeće vrši pritisak da radnici masovno uzimaju socijalne programe? Da bi se što pre firma raspala. Toliko, hvala vam. Zahvaljujem se. Samo da kažem da on nije jedini radnik GSP-a koji ovde na protestu dobio otkaz, tu je još par njegovih kolega i ovde ima još ljudi iz GSP-a koji dalje rade u GSP-u ili su prešli u tu drugu firmu Bus Plus, ali su nezadovoljni time što se desilo, oni ne smiju javno da istupe, ali su nam se javljali ovih dana kad smo najavili protest. Jedan novinar me malo pre pitao da li su ovde samo ljudi koji neće da plaćaju karte. Evo, ja sam prvi koji kupuje mesečnu kartu, to je kupovao je do sad i treba da me izvežite, ovo je bio zadnji mesec da sam je kupio, jer ne želim više da... jer
hoću da se solidarišem sa svima onima koji nemaju da kupe kartu, koji ovih dana napadaju i radnici Bus Plusa i komunalna policija, interventna policija, i pozivam sve ako narednih 7 dana Skupština grada ne ukine Bus Plus i ne pokrene se istraga o tom ugovoru i kako je došlo do toga da ta firma instalira te uređaje po autobusima i preuzme kontrolu, da svi prekinemo da plaćamo karti dnevne i mesečne, pa da vidimo još i avgust mesec kada nema puno ljudi u gradu, da li im se isplati da idu protiv Beograđana. Ovde su mi neki iz publike rekli da treba isto to da pomenemo, pogotovo za one koji kupuju te mesečne karte, zbog čega moramo da ih kucamo, zbog čega Dragan Đilas, jer već ko treba da zna gde se mi krećemo i gde idemo. Ako sam platio mesečnu kartu, zašto ne mogu da uđem u autobus normalno i sedem, nego treba da se otkucam nekome? Da li je to neki novi fašizam, da li je to neka nova kontrola, da li treba da kucamo kartu i kad ulazimo u naše kuće? Tajkunizacija Beograda, nećemo! Videli smo već ovih dana, nazivaju ga i Hitler, pojavili su se plakati gde ljudi, slike ljudi obešanih na bandere i piše nije ušao na pogrešna vrata ili nije platio kartu. Hoću svi da znate da ovo neće biti jedini, neće biti zadnji protest, nastavit ćemo sa protestima narednih dana, nastavit ćemo sa svima onima koji žele da protestuju. Ono što je bitno da svi treba i da protestujemo u autobusima dok se dešava ta kontrola, makar verbalno, ne treba nikog da, znači ne nasilni protest, gdje ćemo bar verbalno reći da se ne slažemo s tim što rade, da se pobunimo, da bar onima koji to rade bude neprijatno, a pogotovo komunalnim policajcima i ovoj pravoj policiji koja nema pravo da asistira bilo kakvoj privatnoj firmi u naplati bilo kakvog potraživanja bez sudske odluke. Ja se nadam da će ovo biti početak kraja Dragana Đilasa. Neki od nas se bore protiv njega i njegovih pljačkih godinama. Zamolio bi sve ovde, znači ne skuplja se nikakva peticija, ali imajući u vidu da je bila medijska blokada malte ne do juče, kada su neki mediji objavili će biti protest, ostavite samo ime i broj telefona da bi mogli da vas obaveštamo o narednim protestima. Kao što sam rekao, u 6:30 ima protest na Zelenom vencu koji smo mi kao organizatori ovog skupa Narod protiv Bus Plusa odlučili takođe da podržimo. Molim vas sve, ako imate vremena dođete i tamo, mi ćemo biti tamo i da nastavimo s ovom borbom. Kao što vidimo, protiv ovoga su i radnici GSP-a i putnici i druge firme koje su pokušale da konkurišu na tom konkursu za kontrolu karata. Znači verujemo da će ovo biti stvar u kojoj ćemo uspeti da pobedimo gradonačelnika Đilasa i da ukinemo taj Bus Plus sistem. Da ponovim, jedan od zahteva je takođe da se smanji cena karte, zato što su cene karata skupe u Beogradu, najskuplje su u Srbiji, a i u regionu, pogotovo kad se uzmu plate kod nas, neki ljudi ovde koji su na procesu kažu da je to više od 20% od plate koje primaju. Znači nećemo odustati od naših zahteva. Pozivam vas da pratite na internetu i Facebook grupe koje se bore protiv Bus Plusa. Obaveštenje, oni koji su ostavili telefon dobit će na telefon u narednom protestu. Ko još nije ostavio telefon, pozivam vas da to uradi. Imamo vremena do 6:30 još da ostanemo ovde na protestu. Ja ću još jednom za kraj možda pročitati zahteve kako bi ih svi znali i upamtili i preneli drugim ljudima na koju temu su protesti. Raskidanje ugovora sa firmom Apex i ukidanje Bus Plus sistema, ukidanje tačkaste kontrole koja podrazumeva zaustavljanje vozila, ukidanje ulaska samo na prednja vrata, smanjenje cene dnevnih i mesečnih karata za 30% i pokretanje istrage o tome da li ugovorom sa firmom Apex oštećen grad Beograd i GSP. Ovaj zadnji zahtjev je mnogo bitan. Sve ovo da ne ispune, moraju ovo zadnje, znači moraju da budu kažnjeni ljudi koji su doveli do ovakve terora Beograđana i do ovakve pljačke. Evo još jednom samo da ponovimo na zahtev ljudi koji su znači otpušteni iz GSP jer nisu želeli da promene firmu i da rade u tom Bus Plusu. Oni smatraju najodgovornijeg čoveka za ovo što se dešava, Bojana Bovana, kao najodgovornijeg za ovo što se desilo. Ništa, pozivam vas još da ostanete na trgu, imamo vremena od sledećeg protesta, one koji nisu da ostave kontakt telefone da možemo da ih kontaktiramo za dalje i pozivam vas da ostanemo uporni u ovoj borbi protiv Bus Plusa. Znači Beograd i Beograđani moraju pobediti. Danas na ovom skupu je zastava Beograda, svi se borimo za Beograd i na kraju posebno bi se zahvalio, znači ovde imaju ljudi iz Novog Sada i drugih gradova koji su došli da nas podrže, hvala i njima. Hvala puno.
Evo na predlog, sad na licu mesta smo se dogovorili da na zeleni venac, ako želite da odemo svi zajedno, krenemo u 6 odavde. Da se proteste, znači za 20 minuta